Muchas gracias. Vamos a darle un aplauso de nuevo. El pastor, la semana pasada, cuando nos anunció la palabra, nos dijo que solamente habló acerca de la muerte de Jesús durante los 60 años. Dentro de esa muerte de Jesús, tantas cosas han acabado, el pecado, el sufrimiento, la preocupación, todo ha acabado. Con el corazón de agradecimiento, si anunciamos a los que están al lado, muchos recibirán la salvación. A donde el pastor vaya, fuertemente anunciando el evangelio, muchos recibirán la salvación y estamos agradecidos en esta mañana, oyendo la palabra de Dios. Ahora sabemos que solamente se erigirá únicamente la palabra de Dios en nosotros. Pastor vendrá para anunciarnos la palabra. ¿Cómo están, hermanos? Kunjamakisa taqini jumanakax jilxatasipkta, wali kusaxaya, jichhürunakaxa, jichhaxa Taytun arunakapa uñxat'añäni. Hebreos libro thaqt'asipxam 11 jaljapa. Jaljapasti 11. Hebreos libro thaqt'asipxam, 11 jaljata. Mä t'aqat nayraqataru, mä t'aqat nayraqataru ullart'ayani. Iyawsañaxa katuqawa sasa taqi chuymampi suyt'ktansa, ukawa akhamaraki chiqpachanpuni iyawsañasa, kuntixa jan uñjktan ukaxa chiqatapa nayra awkinakasnas sumaru uñt'atänwa iyawsañanipxatap layku, iyawsäwi laykurakiw yattan Diosaxa arunakapampi akapacha luratapa, kuntix jichhaxa uñtan ukaxa jan uñkayat luratatapa, iyawsäwi layku Abel chachax Caín jilapat sipansa suma sacrificio Diosarux luqtäna, ukatwa Diosaxa katuqäna, jupan ofrendapaxa Abel satäkans ukaxa jiwatachisa parlaskakinwa, iyawsäwip utjatap laykuxa. Enoc chachasa iyawsäwi layku mä jakañaruxa jan jiwasina aptataxäna, janiw mayampisa jikxatxapxänti, Diosaw juparuxa apasiwayxätayna qillqatanxa, sarakiwa janira apatkatasinxa Enoc chachax Diosaru kusisiyätayna sasa, janiw Diosaruxa jan iyawsañampix kunapachasa kusisiyksnati, jupar jak'achasiñatakixa maynix iyawsañapaw Diosar utjatapa, ukhamaraki jupar thaqirinakaru bendeciritapa. Iyawsäwi layku Noex chachasa Diosaruxa ist'äna, ukhamaraki arca lurana familiampampi qhispiyasiñapataki, kunapachatixa Diosaxa jan uñjkatansa ukapachaxa pasañ yatiqañ, ukhaxa uka iyawsäwixa laykurakiw Noé chachan aka uraqinkirinakarux juchañchaña, ukham iyawsatap laykurakiw Diosampixa katuqäna. Iyawsäwi tuqirakiwa Abrahamax kunapachatixa Diosax jawskäna ukhaxa ist'äna, ukatsti jupaxa mistuwayxäna, kawkharutixa Diosaxa uraq churañapäkäna ukaru uraqipat mistusinxa janiw kawksa sarataps yatiskarakïnti. Iyawsäwi layku Abrahamaxa yaqha markat jutir jaqjam jakasina, kawkïr uraqtixa Diosaxa jupar churañatak arkskäna uka. Uraqina jupat karpanakan jakäna, kamisatixa Isaac, Jacob jakäna, ukham jupanakasti Diosax jupanakar churañatak arskäna uk katuqapxarakïna. Abrahamaxa suyt'askarakïnwa suma utt'ayata mä uka markan luriritapaw Diosawa. Iyawsäwi laykurakiw Sara warmixa wali chuymanixäsinxa Diosata ch'am katuqäxa wawaniñataki, Dios arsutapar iyawsatap layku wawani. Ukham Abrahamax tukuy arunakapanchinsa walja jan jakt'kayaw wawanakaniw uñjasiwayi. Alaxpach warmi warawaranakjama qutathi ch'alljamaraki. Sarapis mana wijsallikuyta atiq karqa, chanta payañataq karqa. Yuspagara, jichha akham ullart'añäni. Jap'irqa wawayuq kananpaq, imaraykuchus payqa creerqa Dios imatachus qunanta nirqa. Nayaxa aka janiw akhan uñjkayäti, ukat sustjasirakta mä juk'anaka, kawkharu jiwasanakaxa aka iyawsaw tuq jakkäsinxa, maynix iyawsañan utjkix ukaxa, ukaxa yaqha kastarakipï. Maynitixa iyawsäwinïchi ukhaxa, kunas iyawsäwix jumanakataki. Waljanipï amuyapxarakixa wali ch'amäkaspas ukhama. Aka iyawsaw tuq jakañaxa janiw ch'amäkiti, jan ukasti khititixa aka Taytun arunakapar iyawski ukhakipï. Ukata walja kutirakipï jiwasan chuymanakasar supayaxa mä juk'a amuyaw, jan wali amuy mantam ukhaxa, ukax supayat jutaraki. Ukata alaxpachat ukapachparakiw Taytuxa mä amuyxa churaniraktam. Kunawsatixa maynixa mä akham kunatsa akhamanaka nayaru paspachaytu sas amuyaski ukhaxa, yaqhipax sapxarakipï, ukat mä arsa arxayaxa, ukat colerasirakipï. Kunatsa nayaxa colerasiskta sasax maynix amuyasirakipï. Urasax ukhamanakax pasarakistupï. Kunawsatixa jiwasa ukhama sarktan ukhaxa, akham yanak lurkäsina ukhaxa, kunarak nar paspachaytu sasin parlki ukhaxa, ukat jiwasan amuyasanxa walja waranqa amuyunakapï mantarakistux. Kuna amuyurus jiwasaxa iyawsañasa. Aka jiwas ukham amuyä tuqixa, jiwasan aka amuyuktan ukhaxa, kunayman jan wali arunaka ukapï jaqiru. Urasaxa Tatiturux gustarakipï, janira Tatitur uñt'kasinxa, jiwasan munañasarjamakiw jakarakiyätan. Ukham luratarakiwa, uka aka uraqixa, jiwasan jakawisaxa. Ukata walja jaqinakapi ukham jakarakixa, akham amuyunakan jakasina. Aka iyawsäwixa, jupar katuqañakirakipï. Aka, janiw maynix yaqharu iyawskaspati, jan ukasti. Ukat, kunawsatix jumanakax sarantasipkta ukhaxa. Kunjam chuymampis jupaxa. Mayni jupapachaxa janiw amuyaskaspat kawnasa, jan walipacha ukhaxa. Libre ch'axwapi ch'ampapi kashanku. Nayaxa Israel markar sarkasin ukat nayax wali yuspagarta Tayturu. Jupanakaxa, kun aka qullan arunakax utjapkixa uka pachpakirakipï. Jupanakanx aka Hebreo libropi jan tukarakitix. Nayax jupanakaru arxaykayät ukaxa. Na kunti arxayät ukax jupanakaru mantarakinpi. Aka arunakax janiw ukham jiskiti sasax nasarakiyätpi. Ukat jiwasanakaxa kunawstixa. Kunasa jan walipacha. Uka juk'a amuyu manqhin utkixa, uka Tatitu amuyu churkstux ukapi, yaqha kasta. Khitinakatix Tatitur iyawsapki kunakaxa. Mä wali jasak maynixa jiltarakispa aka iyawsaw tuqxa maynix jiltarakispa. Kunastix nayaxa uñjta mä jaqirukaxa, uka kunatixa juparu, uka katuq, ukar uksarukipi sarapxixna uk qhan uñjaraktxa. Ukata yaqhipanakaxa janipi ukhamäkarakitix. Urasaxa, kunatsa aka awatirinakaxa ukhama mä pruebaru, mä yant'äwir jupanakaxa puraraki. Aka misión Buenas Nuevas ukanx yaticharaktanpi, ukanakata atipjaspa ukat. Yaqhip awatirinakaxa mayapxipi, jupanakaxa wali, wali yatiñanipkaspas ukhama. Aka awatirixa janjampi wali yatichkixa ukhama, jan wali amuyupi mantarakix. Mä uruxa, kunasa chuymanakapan mantixa, nayax yatwa sapi sarakix. Awatirixa janiw wali yatichkit sasina. Juk'at, juk'atta, aka, juk'at, juk'at, ukhama, chiqta, ukat walja awatirinakapi, nayampi. Janiw jumanakax akhama. Kunastix iyawsapkta ukhaxa, ukaxa wali jachakpi lurasirakix. Kunastix aka pachanakapasxi ukatxa chuymapanxa, nayaxa askit aka lugaranxa ukhampi maynix parlarakix. Wali ch'amjamapi aka Taytun arunakap katuqaña. Jichhürunakanxa. Walja jaqinakapi Tatit aka iglesiat jithiqtxapxaraki. Ukat jupanakaxa, kunjamti munañaparjam lurapkaspänwa. Ukat janiw aka iglesiat jithiqasinxa, janipi khitisa walir jakirix mistkaspatix. Jumanakaxa, kunastix ist'ir jutapta ukhaxa, janiw taqi iyawsapktati aka ist'apkta ukhanakaru. Janiw nax sum amuykti sasapi. Nayaxa aksar sarxañaxakiw nayaxa. Nayaxa janchi tuqikiw nax sarnaqta sas ukhampi amuysaraki. Kunayman amuyunakapi mantarakix ukata aka uraqin, aka kunasa wali importantepacha. Aka chuyma manqhin walas aptktaspa ukhampi jiwasan amuyusaxa mistsurakix, pero yaqhipaxa janiw uka amuyuxa waliru apktaspati. Yaqhipax ukanakarupi iyawsapxarakix. Jupanakax amuyapxipï. Aka iglesiax janiw, aka iglesiax janjamaw waljamäkiti, janiw ukaru nayaxa purkiristi sas ukhampi sapxarakiraki. Kunjams maynixa sarakixa, janiw iyawsäwix utjkiti sasina. Janiw jumanakax pantjasipktati. Ukatpï jumanakaxa aka iyawsaw tuq jakañaxa wali jasakipï. Walja kutipï ukham amuyaraktan. Jiwasatixa Tatitur arkañ munstan ukaxa, mä jan walt'äwipï jutarakix. Juma pachpa apawchasiñamaw uka amuyunakama. Kunjam amuyuskpasa, maynix jupapacha apawachki uka amuyunakap, ukat iyawski Tatituruxa, ukat chuymasan mistupï jiwasan amuyusasa chiqäkaspa ukhama. Jiwasan aka amuyunaka janis walïkaspa ukhama. Ukatxa, ukat walja khunakatpï, ukat jiwasaxa jakaraktan mä aka qullan arunakax kamsas parli. Sarakipï. Aka iyawsañ tuqiw jiwasax ist'añaniw. Jumanakax kunsma munapta, wali k'umarak jakañ munapta, nayraru mistsuñ munapxarakta, wali aski yatiqirinakañ munapxarakta. Jumanakax suma awtuniñ munapta, ukpï suyaptax jumanakax. Kuns aka arunakapax six. Pero imatataq Bibliapi nishan? Aka iyawsäwixa, kuntix suyki. Suyakusqanchis, mana qhawasqanchista suyashanchis, jap'inanchikpaq. Ay veces uñjaptati jumanakaxa, aka wali jiwaki. Ajina sumaq allinninta. Kunjamsa, kuntix munapkta ukanakxa, jumanakatixa iyawsaw tuqiki. Chayta creesllapa chayqa ruwakunqa nispa. Nayati pantjasiskta. Ukay chiqs parlaskaraktxa. Yaqhipanakax suyasipkaraktapï. Imaraykutaq mä chay Mä ukat maynixa janiw iyawsäwinïkiti, ukat jan katuqkarakiti. Nayaxa mä tiempoxa walpï t'aqhisirakiyätxa purak usumpi. Wali jan waliw jikxatasirakiyätxa. Ukat ichhax amuyt'asakipï nayax campañarupï saraskayätxa khaysa Alemania markaru. Ukatpï aka awatirux sarakiyätxa. Walpï juparux t'aqhisiyaraktxa. Awatir jumaxa, janiw nayaxa manq'a pasañ pirkarakiyät. Jumaxa aka purakanaks mä juk'it jumax qaqurt'tasmat sasinpï sarakiyätxa. Kunawsatixa Alemaniar sarakiyätxa, janipï wali jikxataskarakiyäti. Ukat nayaxa ukham jakasinxa, ukat Taytun arunakapa ullart'askarakiyäta. Aka San Marcos 11:24 ukanx parlaskarakipï. Kuntix jumanakax mayipkäta ukxa, kunjamti mayipkäta ukxa, katuqapxapunïtasina. Chayrayku ñuqa niykichis, Diosmanta imatapis mañakuspaqa, taqi ukanakax jumanakaru purinipxätamwa sasina. Kay palabraqa janiw yaqha utjkiti, akaxa arunakan qillqt'atawa. Kamsañs muni, nayaxa purakaw usutu sasina. Jichhax qullasiñ muntha, Tatituru mayaraktha. Kuntix nayax iyawsktha ukpï, nayax Tatitu qullitan sasina, ukat nax qullasxarakirït. Ukax wali jasakiwa. Janiw nax yatkayäti. Ukatxa, chuymaxanxa, nayax ukat chuymaxanpï amuyarakiyätxa. Walpï nayaru aka puraka usurakituna. Ukat chuymaxan nax amuyayätxa. Nayaxa kuntix katuqta ukxa, uñjarakiw sasina. Nayatixa uk katuqaxa ukatxa, naxa aka purakaw wal usutu sasina. Ukat uka pachaxa, nayaxa mä 80 ukha, ukharakiw nayaxa, ukha, ukat nayaxa 60 ukha kilokpï pesxarakiyätxa, ukatxa q'al isinakasa, ukat amuriyarakiyätxa. Mä uruxa aka qullañ utan nayax utjarakïn, jupax sarakitapï awatiri, jumaxa mä juk'ita cuidat'asiñamaw sasina. Juman jakawimax mä juk'ita, mä laphïkaspas ukhamwa, uka papilax, uka laphixa umanxa chullki ukham jumax saraqaskasin. Jumatix ukaxa p'isusipkwaxa, 24 pachanakan jumax jiwxasma sasina. Ukat nayaxa, ukata wali suma qullpï umarakiyätxa. Ukat aka purakaxas qullasiskarakïna. Kunjams akhama wali suma qullax utpacha sasina. Mä semanapï ukx umaraktxa. Ukat wasitata, nayaxa janiw utkarakïnti kuna, uka pachparakïnapï. Uman, kunastix umantktaxa, janis umantkis ukhamakixarakiyät. Aka purakax, ukxa naya sapakiw qullañsiñ munarakiyätxa. Kuntix nayaxa, ukatpï sapxänxa, taqi kuntix Diosat iyawsañampi mayipxätaxa, katuqapkasma ukhamxa, uka ukhamäniwa sapï sarakix. Nax kuntakis amuyä sasina. Nayax iyawsañaxakiwa. Ukatpï uka urux nayax amuyarakiyätxa. Wasitat amuyarakiyätxa. Chiqpachansa. Nayaxa aka qullan arunakaruw iyawsarakiyätxa. Ukat nayaruxa qullitaspa sasina. Ukata. Aka arunakaxa sarakipï. Kunjämtix qillqatäki ukhamarjam phuqasiskïsinxa. Taqinipï iyawsapxarakïn aka arunakaru. Taqi hospitalnakas uka pachparakï ist'antaspäna. Uka uruxa nayaxa aka arunakarux iyawsarakiyät. Nayax iyawsaw arunakamar sasina. Nayaxa walja kutipï aka arunakxa ullart'arakiyät. Aka arunakaparjama jakasina. Ukat nayaxa kunasa aka kimchi uka. Janiw nax ukanak manq'añaxakit sasina. Aka kimchi ukaxa, kunatsa jan ukx nax manq'kirista. Aka sopa, aka mä caldito arroz uka manq't'asasa, ukatxa janiw nayaxa, akanak nayaxa, purakaxay uschituxa, janiw kunsa manq'añ nax purkakiyäti. Ukatnaxa aka kimchisata uka jaxu. Janipi nayaxa qullaskti. Kunastix nayax iyawsä aka qullas sasinxa, ukat naxa manq'añaxapï sasina. Ukat amuyarakiyätxa. Nayaxa aka kimchik manq'anta ukxa, aka janchin nayax ukat estomagoxa nayaruxa jiwaytaspa sasin. Kamsas aka arunakapax parlaraki. Ukatpï sapxasmaxa taqi kuntixa Diosata iyawsañampi mayipkäta katuqapxarakïtawa. Ukhamxa ukaxa akhamäniwa, ukhamäniwa sapï sarakixa. Kunastix maynix aka Taytun arunakap ullart'aski ukhaxa, jan iyawskaspkaxa, ukaxa janipi walt'aykarakspti. Khititix aka, nayatix jan aka arunakaru iyawskxa janiw nayasa Taytun janipi nax awatirikaraksti. Ukurux walja kutipi nax amuyaraktxa. Alwatpacha ukatxa nayaxa, nayax ukatpi tukuyxarakiyäta. Nayaxa wali k'umarakiw jikxatasxarakta, ukat naxa wal yuspagarta. Ukat mä alwaxanapi mä nayar visit'iripi jutapxarakitayna, wal jaqinakaw jutapxarakitayna, ukata mä k'uchuna ukhana sopita, arroz caldito ukapi utjaskarakitayna, ukat nayaxa ukata uka arrozxa nayax uka taqi kunpi kun manq'antaraktxa, ukat esposaxa pasin, ukat jupax sarakitux. Kun sumax lurañ munta sapï sarakitux. Jan jumax llakisimti, nayaxa k'umaraxtwa sapï sarakitux. Nayarux ukham uñkatasakiw jupax sarxarakïna. Wasitata ukat nayaxa, wasitat uk manq'antarakta. Aka kimchi ukanak manq'antasina. Janiw ukaxa mä amuyukikiti, jan ukasti iyawsäwiwa. Kunasutixa maynixa jan iyawsas lurki ukatakixa janipi kunas kamachkarakitix. Nayax ratukiw manq'antarakirïta. Nayaxa q'alpi manq'antaraktxa. Ukata nayaru mä juk'ita janiw nax ukat aguantasiñ puyrkarakit. Ukat nayaxa uka baño tuqi sarasinxa nayaxa wali naru usurakituna akapuraka. Wal naru ususinxa, kamsas arunakapansixa, kunjamtix jumax iyawsäta ukham phuqasini sasina. Ukat nayaxa, nayaruxa, janiw nayaxa iyawsäwimpi, nayaxa iyawsäw tuqi sarañaxa, janiw nayaruxa usuñapäkiti sasina. Ukat inasa usasktam, ukat nayaxa, uka ratupi, uka Tatitutxa, Jairo ukan utapar sarakina. Aka Jairo jupaxa jiwxarakitaynapi. Janiw jupax jiwatäkiti, ikiskiw sapï sarakina. Aka Jairon phuchhapaxa, Tatitun nayrapatakixa, yaqhipatakixa jiwataxarakinapi. Tatitut nayaruxa qullataxiw sisituxa, qullataxtpi. Nayraxatakixa ususkitupi. Pero Tatitux nayaruxa qullataxtaw sisituxay. Ukatxa, ukat nayaxa q'alpi ukanx manq'antaraktxa. Janiw kunas utjiti jayp'uruxa. Kunas ukat paspachayntu. Janiw nayaruxa anqan manq'añax gustkituti. Ukat manq'ix sarakitupi, anqan manq'at'asiñäni sapï sarakitux. Ukatxa, mä kutixa, sarakpi. Jichhaxa nayaxa aka restaurante uka tuqir ukanx utjiw sasina. Iglesiar jutam sapï saraktna. Aka subsuelo ukar sarañän sasimpi, ukat jupaxa awatiri. Ukata nayax sarakta, janiw utjkiti yaqha akan manq'asiñasax sasina. Janiw jichhaxa jisxituti manq'ir sarañän sasina. Nayaxa walja maranakaw jan anqan manq'arakti. Nayaruxa aka iglesian uka manq'api nayaru gustarakituxa. Ukat jan aka buffet uka mä hotel ukarupi sararaktan. Ukat nayaruxa, nayaru purakaw nar usutu, ukata naxa juk'itata, juk'itat nayaxa manq'asiñax, nayaxa qullataxtwa sapï saraktxa. Uka uruxa. Ukata wali suma manq'a ukaru manq'asiri sarapxaraktxa. Uka arumaxa nayaxa wali phuqhantapï, ukata nayaxa awta apt'asina, ukata janipï nayar kunas usuyxarakituwanti. Qhipürux ukapachparaki. Nayana aka purakaxa qullasxatayna. 24 pachanakakiw ukata nayaxa walja kutiw naxa akhamanaka Tatitun irnaqäwip katuqaraktxa. Kunastix jumanakaxa Tatitut mayipkata ukhaxa, akanxa sipï jutaniw sapï sarakixa. Jiwasaxa aka arunakaparjama sarnaqañän ukhaxa, supayaxa walja waranqa amuyunakpï churaraktamxa supayaxa. Kunjämtix jiwasaxa nayaxa janiw, nan janchixa janiw, nayampix janichjaw luraskaspat sasina. Ukat jichhaxa janipï iyawsaw, Tatitur iyawsañampix juma, ukapachparakipï. Kunastixa Jesucristoxa ch'akkatatäkan ukhax jiwasan juchanakasa pasxaraki. Jiwasaxa wilapampi jariqataxtan, ukat q'umäxaraktan, janiw juchax utjxit jiwasana. Pero walja jaqinakawa Jesucristo jiwxän ukhaxa, jiwasan juchanakax layku jiwi Tatitux, pero jupanakax saskakiw nax juchararät sasina. Jupanakax ukhampi parlapxarakix, jiwasaxa juchararatanwa sasina, ukhampi yaticharakstux. Ukat aka arunakapaxa janiw ukham parlkiti. Ukatxa jiwasaxa, ukat jichhaxa jiwasa laykupï wal nuwjat jikxatasirakïna. Ukat jiwasaxa jupa layku q'ala qullata jikxatasiraktan. Taqpach jiwasanakaw mä ovejama jithiqaraktan sapï sarakixa. Tatitu taqi jiwasan juchanakasa apasxi sasax sarakixa. Ukat jumanakarux sapxsma. Aka arunakaxa, aka Antiguo Testamentonxa, akaxa Jeremías ukampipï parlthapirakixa. Jeremías ukanxa, Jeremías 31 jaljapa. Kunawstixa israelitanakaxa apatäkäna Babilonia markaru ukana, ukxatpï parlaskarakixa. Tatituxa, Tatituxa mä llakis llakt'awi jupantharakïna. Ukatxa kamsasirakixa, aka Jeremías 31 jaljanxa sarakipï. Aka 23 t'aqapa. Israelan Diosapa taqi ch'amani Diosasti siwa: Kunapachatixa nayaxa Judá markankir jaqinakan sarkawipa maysaru tukuyxä ukata, jupanakaxa wasitat uraqinakapanjapxarakini. Ukhamaraki markanakapana, ukapachasti wasitatwa sapxani. Tatitu bendispan aka qullan qulluru, kawkhantix chiqa kankañaxa utjki ukaru, sasina. Judá uraqinkir jaqinakasti ukhamaraki markanakankir jaqinakasa, yapuchirinakasa, uywa awatirinakasa, ukanwa jakapxani, sasina. Khitinakatixa qarjata jan ch'amani sarnaqaskisipki ukanakarusti manq'añampi umañampxa jilarkirwa churaraki sasa. Ukhamatwa nayaxa uñatata sartatarakta, samkaxasti wali sumänwa nayatakixa. Ukatxa jupanakaxa esclavonakapï utjarakïna. Ukatpï Tatitux sarakix: Nayaxa Israel markaru aptä sapï sarakïna. Ukat Israel markaxa mä maldición katuqapxarakïna. Jiwasaxa, ukat Tatitux saraki: Jumatix ist'atata, Tatitun munataw jikxatsipxäta sapï sarakix. Ukat israelitanakaxa, inas ukhama luräx sasaski, ukat jupanakaxa aka leynakaparux janipï lurapkarakïnti. Ukat jupanakaxa apnaqatäpxarakïna. Tatituxa wali munasiñapampiw juparux, Israel markarux bendición churarakïna. Ukat Tatituxa Israelampixa parlthapiraki: Jumatix taqi akanaka phuqhapxät ukhaxa, Tatitun munasiñap katuqapxäta sasina. Ukat Tatituxa arsurakïnapï. Tatitux jupaxa maldicionakpï churxañaparakïna. Ukata jichhaxa Israel markarux kuns lurañapänxa. Ukat jupaxa machaqa pacto katuqañaparakïna. Jumanakatix taqpach aka kamachinaka phuqhapxät ukhaxa, jumanakatix ukham sapxäta ukhaxa, ukhamxay aka leynakapanx sistixa, ukat jumanakax kuns katuqañanakamäna. Jeremías aka 31 ukanxa sarakipï Israel markat jupaxa, akanxa saraki, kamsas akanxa sarakixa. Kamsas akan saskaraki. 18 t'aqanxa kamsas saraskarakixa. Efraín markan t'aqhisitapatxa ist'awa, jupanakasti sapxiwa: Nayax mä uri waka qallur uñtatayätwa, ukampis jumaxa aja tukuyista, juman ukaru kutt'ayanxita. Jumataw Tatituxaxa Diosaxasa sasina. Nayaxa jumatxa jayarst'awayst, ukampisa jichhax walpun amtha saranukutaxa. Juchax uñt'astwa, ukatstuy sarxarurakiwa liq'istha, p'inqachata jisk'achatarakiw uñjastha, wayna urunakaxan jucha luratax layku. Efraín markaxa nayatakix munat wawaxa, taqinit sipansa sinti munat wawaxawa. Juparu tuqinuq ukasa janipuniw nayaxa jupatxa armaskäti, chuymaxaxa ch'allxtituwa, jupasti walpun khuyapt'ayasirakitxa. Naya Tatituw ukxa arstha sipï. Israel markarux Tatituxa, jupaxa munasiñap churañ munarakïna. Ukat jichhax sarakipï israelitanakaruxa: aka israelitanakaxa kunatixa leynakapaxaski ukxa apawachapxa. Ukat jupanakaxa apawachañapa, ukat Tatituxa. Maynitixa aka Taytun munañapa katuqañ munchi ukhaxa, aka arsutaparjama. Kunawstixa 10 kamachinaka apayankan ukhaxa, jan phuqapkat ukhaxa jumanakaxa, castigo katuqapxäta sapï sarakïnxa. Ukat Tatituxa, kun supax churañapana. Mä machaqa palthapiw jupax churañapa, nayrur arust'awix kunansa. Nayaxa, ichaxa, jumatixa, ukat Taytun maldicionap katuqapxarakïta sasina. Chiqpachansa. Ukxa maysarpi apsuñaparakïna. Chiqpachansa. Kunawstixa jiwasaxa. Tatituxa akanak arsutapxa. Aka 20, 90 ukanxa. Uka arunakxa janiw wasitata parlkatxaniti, awkinakaw k'allk'u uvanaka manq'apxixa, ukatwa wawanakan laka ch'akanakapax ñusaratkamaraki sasa. Tatituxa akhama maysaru aka arunaka turkakipskasina, aka 31-ninxa sipï. Tatituxa siwa, mä uruwa purinirakini, kunapachatixa nayaxa Judá markampisa, Israel markampisa mä suma machaqa arust'äwi lurka uka aruxa sasina. Kunatixa, jumatixa aka kamachinakarjam phuqhat ukhaxa, Tatitun bendicionap katuqät, jan ukasti maldicionap katuqät sasina. Ukat israelitanakax sarakina. Jupanakaxa jan phuqapkat ukhaxa maldición katuqapxäta. Ukat Tatituxa bendición churañ munana. Aka 10 kamachinakampixa, aka yaqha jupaxa, yaqha kasta kamachi apaniñapana israelitanakar bendición churañataki. Kunata. Jumatixa ak phuqapxäta ukhaxa, maldición, bendición katuqapxäta, jan phuqapkat ukhax maldición katuqapxäta sasina. Ukat jupanakax janipï phuqañ pirkarakïnti. Ukat Jerusalenxa q'ala, q'alapï ukata uka templonakax nakhantartarakïna. Ukat Tatituxa maysar turkakipañapana uka arustäwinakxa. Ukhampi mistsurakix. Ukata kunaymananakasa taqi kunanakatix jutkan ukanaksa bendición churapxäma sasina. Nayraqatpach askarakiwan uka sopa ukxa bendición sasina. Maynitix ukham lurkan ukaxa bendición katuqani, pero israelitanakaxa janipï lurañ piripkänti. Jan ukasti maynit jupanakaxa. Janiw jupanakaxa bendición katuqapkaspänti, jan ukasti maldicionak katuqapxarakispana. Ukat jupanakaxa, ucha tiemponakax ukapachparakipï, aka leynakar phuqañ munasipkaraki. Mä Taytun arunakapa nayaru mantit sasina. Tatituxa siwa, mä uru purinirakini, kunapachatixa nayaxa Judá markampisa, Israel markampisa mä suma machaqa arust'äwi lurkä uka aruxa sasina. Ukat israelitanakax janiw maynis utjkänti uka kamachinakapar phuqiri. Ukat jupanakax maldición katuqañaparakïna. Uka pachparaki jupanakaxa q'ala uka arumpi tukxataw jikxatasiñanakaparakïna. Jaqixa jan wali jaqipuni. Khititix ukat jupaxa apsuñ munki ukaxa, ukxa aka kamachinakx maysar tukikipañapi. Inas lunthatasiskpan, k'arisiskpasa, kuna jan walas luraskpan, kuna juchsay lurpan. Jupanakax lunthatanaka, jupanakaxa maldicionakpi katuqañanakaparakïna. Ukata, ukat khitinakas jiwasanakax jan k'arisksna. Khitinakas jan jiwasana jan walinaka amuyirinakax utjki. Taqi jiwasanakaw ukatxa, ukhampi aka kamachinakax sarakix. Ukat Tatituxa, ukatpi machaqa arust'äwi Tatitux luraraki jiwasanakataki. Jichhürux walja jaqinakapi aka machaqa arust'äwitxa. Janiw jiwasaxa, jichhaxa kamachinak phuqañ puriksnati. Jan ukat khititixa uka, ukat Tatitux taqi chuyimpi uñt'arakixa. Khitisa, janiw khitisa phuqañ purikaspati. Kunatixa aka kamachinakarjama, jupanakaxa, jupanaka sapxirjamapi naxa phuqtwa sasina, sapürunjam ukata jupanakaxa, ukat jichhax jiwasanakaxa. Aka iyawsaw tuqatpi parlaskaraktan. Maynitixa iyawsäwinïchi ukhaxa, ukaxa wali kusiskañaw. Jiwasatixa iyawsanïstan ukhaxa, aka 10 kamachinakarjam. Taqi jiwasanakapi, aka Jeremías uka libron saskaraki. Tatituxa siwa mä uru purinirakina kunapachatixa nayaxa Judá markampisa, Israel markampisa mä suma machaqa arust'äwi lurkä uka aruxa sapï sarakixa. Taqpach aka kamachinakpi. Jiwasa q'al akham jan phuqañ puriktan ukatxa. Maynitixa aka kamachinaka phuqasaskchixa, jupaxa Tatitun maldicionapak katuqarakini. Israelitanakaxa maldicionpi katuqañapan, ukat jupanakaxa, ukatpi Tatituxa munasiñapa uñist'ayarakïna uka tuqina. Nas jupanakaxa kunjam mä kamachix utjañapapi aka kamach tuqixa maynixa Tatitun munasiñap katuqañaparakïna. Ukatpi aka 32-nxa, uka arust'äwi janiw kunjamtixa nayra awkinakampi lurkt ukhamäkaniti. Kunapachatixa jupanakaruxa amparat wayjarusin Egipto markat irpsunktha ukhama jupanakasti janiw arust'äwixaruxa phuqapkiti. Nayaxa jupanakan uywiripachiyäta ukhasa nayaxa Tatituw ukxa arstha sipi. Kamsañs munaraki. Uka kamachinak tuqix janiw Israel markarux bendición churkaspati. Ukat kunas aka machaqa arust'äwixpacha. Ukaxa yaqha kastapi. Uka nayra kamachinakxa, jichhaxa taqiw uka nayra kamachinak tuqixa jiwayañapa. Ukat aka 32 t'aqanxa sarakipi. Aka arust'äwixa janiw kunapachatixa nayra awkinakampi lurkt ukhamäkiti. Kunapachatixa jupanakaruxa amparata wayjarusin Egipto markata irpsunktha ukhama jupanakasti janiw arust'äwixarux phuqapkiti. Nayaxa jupanakan uywiripachiyäta ukasa naya Tatituw ukxa arstha sipi. 33 t'aqanxa kuna arust'äwitixa khaya Aarón Israelampi lurktha ukaxa, ukhamawa nayaxa lïnakasxa chuymanakaparu usku p'iqinakaparu qillqantaraki nayasti jupanakaru Diosapäyawa. Jupanakasti nayan markaxarakiniwa naya Tatituw ukxa arstha sasina. Nayar uñt'añatakixa janirakiw wakiskxaniti yatichasipkañapatakis maynit maynikama. amigonakaparusa, ukhamaraki familianakaparusa. Taqinirakiwa jisk'at jach'akama nayaruxa uñt'apxitani. Nayasti jupanakaruxa ñanqha luratanakapatxa perdonarakiwa. Jucha luratanakapatsti janiw mayampisa amtasxarakiti. Naya Tatitu ukxa arstha sasa. Nayax taqi jucha luratanakapxa nayaxa perdonxarakiw sipï. Tatitu jumanakarux perdonxapxäm sipï. Janiw nayaxa juchanakapat mayampis amtasxät sipï Tatitux. Ukatxa ukhamarjamax jiwasaxa taqi aka janiti ukhamäkan ukaxa, Tatitux janis phuqkaspa, ukhamäxaspapï jan uk lurkaspkax. Ukatpï Jesucristoxpï jiwasan juchanakas apasxix. Kuna jan wal lurt k'aristha, lunthatastha, uka amuyunaksa, jiwasax juchararatan sasinsa, ukanaksa. Aka Jeremías libronxa qhanpï parlaskarakixa. Kunawsatix ullartan aka arunakxa. Aka arunakan sipï nayaxa juchanakapatxa perdonxarakiwa. Naya Tatitu ukxa arstha sasina. Tatitu ukxa arsuraki. Uka arust'awxa jupaxa phuqañatakipï lurarakïna. Ukat Tatituxa yuqapa ch'akkatasin ukat jiwasan juchanakasa qhispiyxarakïntu. Kunjamtix Tatitux arskän ukhamaru phuqarakïna. Ukat wali llakisiñjamapï, walja jaqinakaw jan uñt'apkiti aka arunaka. Ukat sapxipï jupanakax juchararäsktan sasina. Ukat nayax wali yuspagartha. Aka arunak uñt'xa kunawstix nax wawakayät ukhatpach uñt'ta. Janiw nax jucharakayäti. Nayaxa aka chiqpach arunak qhanañchasaw qalltaraktan. Ichaxa aka iglesia taypina nayaxa aka tuqinxa seminarionakar sarasinxa ukan aka qullan arunak yatiqaniraktha. Ichaxa Tatitun arunakap qhanañchasaw jakaskaraktan. Kuns nax amuyaraktha. Nayax ichaxa mä campaña lurir sara ukar sarisa. Ukan mä awkin phuchhapa ukankaskarakïna, ukat jupaxa qhispiyañ katuqarakïna, jupaxa chiqpachan wal Tatitur munarakïna. Awkipar ukatpï sarakïnxa, ukat jupaxa sarakïna, mä campaña lurt'asiñän akan sasina. Chiqpachansa, janiw nanxa mä trajex utjkitünti ukan ukar sarañataki. Mä jilataruw irpatata. Jupaxa nayata juk'amp jach'atansipachänwa. Kunawsatixa aka tuqir purtan ukatxa jaqi waynanakaxa jiwasar jak'achasina. Jupanakaxa wali suma isinakani, trajinakani, ukhama. Wali, wali pijkipï ukan jikxatipxarakïna. Ukat ukan parecen, ukat jupax sarakitu jumaxa nayaxa jupana isipampipï isintanirakta. Ukat jupaxa nayatxa uka jilatapï nar ismayt'arakitu. Uka ratuxa ukata nayataki janipï jupaxa uskt'asiñ puyrkarakïnti. Ukat nax chiq amtasïsin sarakta. Janiw kuna jan walikan nanakataki. Walja jaqinakapï uka urunxa qhispiyañ katuqarakitayna. Uka iglesianxa taqi walja yaqhipa jilïrinakaxa qhispiyañ katuqarakipï. Walja khutipi uka tuqina mä campaña luraraktan uka tuqina. Ukat aka metodista ukanakasa, aka iglesia yaqha kunayman sutin iglesianakapi ukaru purinipxarakïna. Kunsa aka ukanxa ukhaxa walja jaqinakapi qhispiyañ katuqapxarakïna. Ukatxa urasaxa ukanxa ukatpi ukana qhispiyañ katuqapxarakïna. Ukat ukan parlthapisinxa jupanakax wali k'uchkipi jikxatapxasipxarakïna. Ukat jupanakax juk'at juk'at jiwarxarakïna. Kuna jan walt'äwit nax parlaxpachätha sasinpi amuyarakiyätxa. Kuna suxta phaxsinak parxän ukaxa, jupanak thaqhiripï sararakiyätan. Khitinakatixa wali k'uchiki ukana jikxatasipkän ukaxa, ukatpi nayaxa ukana katuqarakiyät. Maynixa mä pastorampi awatirimp jakkaspa ukaxa. Jan ukasti jupanakaxa uka kamachinak phuqkäsina, juk'at juk'at jupanakax jiwaraxapxi sasina. Nayaxa ina sapakixsi ukaxa nayaxa aka arunakxa walja jaqinak nayraqatan naxa parlañ munarakiyätha. Nayaxa aka ministronakasata jupanakarupi yatiñaxaxa aka arunak qhanañchañatakixa. Ukatxa, ukanxa phuchhaxaw ukanpi yurxarakïna. 25 urunak saraqkipan enero phaxsitxa, ukhapi jupaxa maranak phuqarakixa. Jupaxa nayrir mar phuqkän ukhaxa, ukat aka 26 urunak saraqkipan ukhapi sarxaraktan yaqha markaru. Ukat aka Daegu uka tuqiru sarxarakiyätan. Uka tuqin Taytun arunakap qhanañchkäsinxa. Ukat uka tuqin uka Taytun arunakap qhanañchäsinxa. Ukat aka yatichäwi misionera uka tuqinxa ukhama qalltarakiyätan. Ukat jupanakaxa, kunasa aka yatiqañ misionera sata uka tuqitxa sapï sarakitu. Kawkhans ukax lurasi sapï. Kawkhans jupanakax jakapxani sasina. Kawkhans ikipxani, kawkhans manq'apxani sasina. Kuns manq'apxani sasin. Jupanakaxa ukat walpï sustjasipxarakïna. Ukat Tatituxa akhama lurkt ukata k'uchispa sasina. Janiw kunasa ukanxa maynixa ukat ukan manq'at utjasiñanakax pasarakïna. Jichhakamapï ukhama irnaqasina. Ukat apayañ puriraktan aka munpacharu. Chiqpachansa jichha maraxa walja, walja aka qhanañchasiskaraki aka arunakaxa. Maymaraxa Brasil markaru ukapachparakipï purt'araktan. Ukat mä iglesia Asambleas de Dios ukaruxa purisinxa. Naxa uka tuqina qhanañchasasina 200 ukha awatirinakapï puriraki. Ukat nax jupanak nayraqatana Taytun arunakap qhanañcharakiyäta, ukat sarakiyäta. Jichhaxa mayakiw sarantañäni aka arunak qhanañchasina sasina. Ukat jichhaxa wasitata parlthapisina. Jichhaxa ukatat aka sarantaskakiñäni aka Taytun arunakapa qhanañchañataki. Kunas khitis kuns parlasippan. Taqiniw akham arunak ist'asina sustjasipxaraki. Chiqpachansa. Yaqhipanakaxa, Tatitut aka iglesiat jithiqtasinxa. Aka iglesiat jithiqtasinxa, janiw maynirusa aski sarkarakiti. Jiwasaxa aka arunak qhanañchaskaraktan. Khititixa iyawsäwipax utjkanixa. Aka Abrahaman iyawsäwipjama, aka Davidan iyawsäwipjama, ukham iyawsäwiñkasinxa. Kunawsatixa aka jiwasan amuyusampi akhama ch'inqhuntasikwaxa, jiwas nayraqataki janipi waljamäkitixa. Aka iyawsäw tuqixa, jiwasax janiraki iyawsktansa, janiraki jans iyawskaraktanti. Ukapi, kunastix nayaru wali uskituna ukhaxa, naya aka khimsi manq'antasinxa, nayaruxa inas jiwxchis ukham amuyuxa utjarakïna. Ukatxa, nayaxa, ukat jupaxa, ukana phuqasirakïna. Ukaxa iyawsañapi aka Tatitun arunakaparu. Wali jucharararakiyätanwa. Ukat israelitanakax yatirakïnpi janiw jiwasaxa phuqsnati sasina. Ukat aka kamachinakax jiwasa amuyasiñatakipï purinirakixa. Akat jiwasarux yatiyarakstu janiw khitisa phuqkaspati Tatitun utapar mantañataki. Nayaw uka juchanakapat qhispiyä sasina, janiw nax juchanakamat amtasxarakiti sipï. Ukapï machaqa arust'äwix Tatitumpi jiwasanakampi. Khitinakatix jan akaru yäqapki. Kunawsatix aka kamachinaka tuqixa, bendición katuqä sasin, jupanakax maldicionak katuqapxaraki. Ukat jiwasax aka machaqa arust'äwiru katuqañasaraki. Nayaw jupan juchanakapat qhispiyä sasina. Ukapï machaqa arust'äwix. Jupatix jan jiwasan juchanakas qhispiykistaspa ukax jupaxa, jupaw jucharuraspa. Ukat Tatituxa Jesucristo tuqi jiwasaru qhispiyxarakistu. Janiw jan jumaxa phuqasas samti. Taqi jumanakaw aka juchanakxa lurapxaraki. Aka iyawsaw tuqixa. Iyawsaw tuqipï maynixa kunatix qillqt'atak ukar iyawskikuxa. Nayaruxa aka purakax walpun usitun, pero nax qullasxaraktpï. Qillqataparjama nax iyawsaraktxa, ukata nayaxa. Nayaxa mä qawqha. Ichaxa aka iglesia Misión Buenas Nuevas ukaxa. Ukat jichhaxa aka muntpachanpi parlasiskarakixa. Estados Unidos markansa. Walja, walja iglesianakapï utjaskarakixa. Ukata aka 50 ukha estadonakapï utjarakixa. Ukat jiwasaxa 10 iglesianaka ajllt'añ munaraktan. Estados Unidos markana walja jupanakaxa wali sum yatichapxarakta mayaki irnaqt'añäni sasina. Aka cantata Navidad ukxa wasitata qalltaraktan. Maymaraxa juk'at juk'ata qalltaskarakiyätan. Jichhamaraxa aka 12 uka iglesianakan qalltaskaraktan. Kimsa pachanak phaltkipana uka cantata kutuqinxa, ukata jupana aka watirinakaru jawsthapiraktan. Ukat iglesianakanxa 10, 30 ukhani walja awatirinakaw purinipxarakïna. Ukat aka awatirinakan nayraqatapanxa, janira aka qalltkasinxa, Ukatpï Tatitun arunakap qhanañcharaktan. Kunasa ukat paspachäna. Kunatixa aka Estados Unidos markana lurataki ukanxa, maymaraxa, janipï pachapar qalltakarakiyätanti. Ukata aka Toyota uka taypina lurasiñaparakïnwa. Ukatxa, ukanxa walja 1000 jila jaqinakaw ukan atantsipxarakïna. Janiw sum amtaskti, janiw amtaskarakti qawqhansa uka. Kunjamsa jupanakaxa ukhama awantapxaspa sasina. Ukatxa qalltaraktanpï. Walja awatirinakaw uka tuqinxa uka yatxatasina. Waljanipï ukana aka machikinaka anut'asipxarakïna. Jupanakaxa ukat uka taqi ukanakxa kutt'ayxaraktanpï. Uka estadios, uka mä aka pelota antañ tuqinxa, ukanxa phuqhapï phuqhantapxarakitayna. México markansa walja, waljanipï jutapxarakitayna aka autonakapampisa. Ukata aka awatirinakaxa uka cantata uka tuqinxa. Ukat jiwasaxa uka tuqin yanapt'arakistu. Ukat jiwasanakampipï irnaqañ munapxarakïna. Ukat jupanakaxa mä pacha, pä pacha ukhamapï jupanakaxa qhispiyañ katuqapxarakïna. Jiwasanakaxa. Janiw jiwasaxa walja. Ukatxa Tatitun arunakapaxa ukarukiw nax iyawsarakirista. Nayaxa chiqpachansa wali k'arisiritu, lunthatarakiritwa. Ukat nayaxa iyawsaraktpï aski jaqïxt ukat. Aka Jesucristo na layku ch'akkatata jikxatasiraki, ukapï iyawsäwi, janiw yaqhäkiti. Walja iglesianakapï Corea markanx parlasipkarakix juchararätan sasina. Ukat saraktupï, sectasas kunaw sasipxi jupanakaxa, kunata jiwasaxa aski jaqïxtan sistan ukatpï. Ukat nayaxa wali yuspagarta Tatituru aka arunakap qhanañchasina. Walja iglesianakarakipï jiwasampi chika sarantañ munapxarakix. Iyawsäwixa, ukaxa jiwasan amuyunakas apawchañarakipï. Supayaxa aka amuyunak jiwasan amuyunakas tuqipï jaqinakarux engañxapxarakix. Ukata Taytun arunakap maysar apawchapxaspa, ukata amuyuparjama sarañataki. Khitiskpas jumanak taypinxa. Taytun arunakaparu iyawsañäni, kunjam qillqt'atäkitixa ukhamaru. Ukat jumanakaxa aski jaqinakäxapxäta. Ukata Jesucristo, jisk'a Jesucristo ukhamaraki. Ukham iyawsäwiniñän ukhaxa. Ukat jichhüruxa amuyarakiyäta. Kunustix aka Kimchun uka tuqinkayätan ukhaxa. Esposaxax ukanpï mä wawa yurirakïna. Wali manq'ata utjawi utjarakïna. Walja urunakaw manq'ata utjasiñ pasapxaraktan esposaxampi. Ukata mä orfanatorio tuqir sarasinxa. Nayaxa ukanpï mä orfanatorio ukan irpirimpipï parlt'araktxa. Nanakaxa wali suma yatichaptha wawanakaru sasina. Kunawsatxa aka 17 marat phuqhi ukhaxa, aka orfanatorio tuqit mistxañapipï, ukatxa jupanakax kunjam jaqxañapas. Janiw nax kunsuykäti sapï sarakta. Jumatixa, phisqa uruxa, nayaxa aka Taytun arunakap qhanañchä sapï sarakta. Uka irptirixa, jupaxa awatirirakïnapï. Ukata esposaxax yaticharakïna, ukana kunjam q'uchuñas uka. Taytun arunakapx yaticharaktan. Ukat jupaxa taqi uka arunak ist'arakïna. Wali k'uchikipï jikxatarakïna. Ukat ukanxa manq'at churapxarakituna, las 2 horas. Nayax ukatxa, wali suma manq'a ukana manq'apxaraki. Ukat Taytun arunakapa qhanañchapxarakiyäta. Uka wali suma, uka Taytun arunakapï ukan qhanañcharakiyätan. Ukat uka urunakaxa, ukat jayp'u manq't'asxasinxa, arumaxa, utakam sarxasinxa. Alwaxa wasitatpï ukaru sarapxarakiyäta, Taytun arunakap qhanañchiri. Uka orfanatorio tuqinxa wali kusanapï yatichaña. Ukan wawanakaxa nayanakaruxa wali munapxitan. Kunawstixa wali ukatpï, ukan jiwxarakitayna, ukat jupaxa lurakitayna mä jach'a yatiqañ uta. Mä jach'a yatiqañ uta khimchun ukanxa lurarakitayna. Ukat cantata navideña uka apasinxa, mä jaqi jutasinxa, ukan parlaskarakitayna ukat jupaxa, jupapï nayaxa, aka director khimchun ukatät sasina. Nayaxa uñt'twa uka yatiqañ utxa uñt'twa sasina. Nayaxa uka awatirxat parlt'at ukat nayar sarakitunan uka awkixänwa sasina. Ukat ichaxa wali jiwasampi, ukat uka yatiqañ utaru mä urux sararakta. Ukata jupaxa las 2 horasa merendasir sarañän sapï sarakitu. Uka thaydu uka tuqiru sarañaxarakïna. Qharüru jutä sapï sarakta. Ukat qhipuruxa sarasinaya, uka yuqaxampi sarasinxa. Ukan mä restaurantenxa wali, ukan manq'araktan maysar, uka Taytun arunakapa qhanañcharaktan. Jupax qhispiyañ katuqarakïna. Wali yuspagarsma sapï sarakïna jupax. Janiw amuyapxtati. Kunjams Tatituxa irnaqäna jiwasanak taypin ukhama. Kunjam amuyasatix utjki ukhama, uka jiwas taypiru supayaxa uskuntksta ukhamana. Aka jiwasan amuyunakasa pawchasina. Kunawstixa mayat mayaru iyawstan ukaxa, ukat jiwasaxa iyawsaw jaqjama tukuraktan. Ukat Tatituxa kunjamti irnaqki ukham uñjaraktan. Taytun arunakaps ukapachparakiw qhanañcharakiñäni. Ukata jiwasaxa iyawsaw tuqi, jiwasaxa, ukat nayaxa wali suma jakäwi katuqarakta. Iyawsäwi chiqpachansa, ukapï wali askix. Nayan amuyunakax apawchasina. Ukax Tatitun arunakapar iyawsañakiw. Ukat iyawsta nayaxa, ukata chuymasan kuna amuyutix miski ukhama. Ukham apawchas Tatitun arunakapar iyawsasiki. Aka Tatitun arunakaparjama. Tatituxa irnaqapuniw jumanak taypina. Kunasatixa parlkta ukax jumanakax jan khititixa jiwasan juchanakas apasxi. Jiwas nayraqatanxa walja. Tatitu nayraqtan jiwasaxa Jesucriston wilapampi jariqataxtanwa. Chiqpachansa jiwasaxa aski jaqixtanwa. Ukapi iyawsaw tuqixa utjañax, ukapi Tatituru katuqañarakixa. Abrahamjama, Davidjamaraki. Jumanakaxa aka iyawsiri jaqinakäpxarakiyäta. Niw jumanak taypinaxa, jumanakaxa iyawsiri jaqinakjama yuspagara, akhakama parlt'astan. 언제나 주는 날 사랑하사 언제나 새 생명 주시나니 영광의 기약이 이르도록 언제나 주만 바라봅니다. 뼈아픈 눈물을 흘릴 때와 쓰라린 마음으로 탄식할 때 주께서 그때도 같이 하사 언제나 나를 생각하 언제나 새 생명 주신 하나님, 영광의 기약이 이르도록 언제나 주만 바라봅니다. 내 몸의 약함을 아시는 주, 못 고칠 질병이 아주 없네. 괴로운 날이나 기쁜 때나 언제나 나와 함께 하시네. 언제나 주는 날 사랑하사 언제나 새